Naimbag ngal daw tayo gagayem ken kakabsat. Agyaman tayo, tada ito'y inururay tayo nga gundaway, nga mabalin nga kakadwa tayo manen, kada ito'y panagadal tayo, itinapateg nga sona po Diyos. Ket dimteng manen nga adalen tayo iti baro nga leksyon. Manipod iti bulan, iti Oktobre, Nobyembre, ingana iti Disyembre. Ket awisen da kayo, akas iti panakiaddayo kada kami, kadagiti naglabasen nga gunggundaway, nga agkakadwa tayo kakabsat, nga adalen tayo, iti saon ni Apo Diyos. Siyak, ni Pastor Eli Rafanan, nga isu iti kadwayo, ket addad to'y met nga kadwak, ni Pastor Leo, ken ni Pastor Ray, dawatek nga isu damet, iti mangkablaaw kada kayo gagayem ken kakabsat. Naimbag nga aldawyo ay eten agagayem ken kakabsat. May samanen ang naragsak nga oras, ti panagadal kadagiti sasao niya po Diyos. Nga iso tagtultuloy ang mga daldalan kada tayo iti nadagdagket apan nakirelasyon ken kuana ken iti napudpunno apan nagna iti na Kristyanwan apan nagbiag tayo. Wen gagayem ken kakabsat, maminsan pay masitig kami nga ti sao niya po Diyos pag titinulungan tayo. Ken pag may tayo nga dalen, nagsipod tamo tayo nga isu iti mangtit tinununeg apan nakamo nga ibunga na ti nadagket a relasyon tayo iti Apo. Sakbay tayo nga grugi, ket dawatin tayo kini Pastor Ray, nga isu na iti mangited, iti kararag nga panglukat, daytoy nga programa tayo kakabsat. Dumog tayo kakabsat, agkararag tayo. Manakabalin na Dios sa mami nilangitan, lukatan mi ti saom. Iti saom, tarigagayan mi nga sapulin ni da, tapno ti kasta, mawatan mi, dagiti pagayatam, nga ramiden mi, ket maragsakan ka, nga into naramiden mi ida, may dayaw tinagan mo. Dawatan mi ti Espiritu Santo mapo, nagtalinaed, ken mangisuro kada kami, iti panagadal mi ti saom. Dagiti dawatan mi, ken Kristo nga po mi. Amen. Amen. Iti adalen tayo kabsat, itatang quarter, ket isu iti libro nga insurat ni Santiago. Daytoy nga libro ket isu iti mangisuro kada tayo kabsat, dayjay kung kuna tayo nga praktikal nga panagpamati ken ni Apo Dios. Tapno nasisiyaat dayjay panagadal tayo, masapol nga amamwen tayo Pastor Leo ken Pastor Ray, no sino ni Santiago anang isurat. Daytoy nga adalin tayo. Libro. At day iti upat nga Santiago, iti baro nga tulag. Tulag. Masarakan day umuna nga panakainagan ni Santiago, iti Marcos 3:17. Basaman Pastor Ray, tapno makita tayo no sino digitoy nga Santiago. Marcos 3:17 ken 18. Kunana ditoy, ken ni Santiago nga anak ni Zebedeo, ken ni Juan akabsat ni Santiago, pinanaganan na ida iti Boergenes, kayulugan na anak ti duluog, ken ni Andres, ken ni Felipe, ken ni Bartolome, ken ni Matthew, ken ni Tomas, ken ni Santiago, nga anak ni Alfeo, ken ni Tadeo, ken ni Simon at taga-Kana. Kadaytoy nga paset iti sinurat ni Marcos, na inaganan dagiti adu nga adadalan ng tao niya. May sa dijay nga nainagan ni Santiago. Kakabsat. Ni Santiago, ito'y Marcos 3, ket isu ti kabsat ni Juan. Sino ti amada? Zebedee. Ni Zebedee. So daytoy iti umuna, nga Santiago ang naisurat iti baro nga tulag. Pastor Leo, pakibasa met ijay Mateo 10:3. Tapno amamuan tayo dayjay may kadwa nga Santiago. Ito'y Mateo 3, 3, kasto iti kunana. Ni Felipe, ken ni Bartolome, ni Tomas, ken ni Mateo ang agsingsingir ti buwis, ni Santiago nga anak ni Alfeo, ken ni Tadeo. Damanan dito yung pastor ni Santiago, anak ni Alfeo. Alright. Dahil umuna, anak ni
Zebedee. Iti mikadwa, anak ni Alfeo. Alfeo. Dito iti mikadwa nga Santiago. nainaganan a Santiago. Santiago. So nga paborito da nagan nga Santiago. Oy. Kasi adapay iti mikatlo. Dahil mikatlo, Pastor Ray, kahit pakisapol mo, basaem iti Lucas 6, versikulo 16. 16. When? Ket ni Judas, kabsat ni Santiago, ken ni Judas Iscariote ang nagbalin amang lilipot. Kunana dito eh. Kapsat. Oo. Kunana, ni Judas, kabsat ni Santiago. When? Di Judas nga manglilipot kunana ni Lucas. Adda iti kabsat na nga Santiago. Owen. Okay? Di may kapatmet, idejay basahin tayo, idejay Marcos 6, versikulo 3. Tapno, maadal tayo, pagdudumain tayo, di gito'y Santiago, iti baro nga tulag, tapno maamuan tayo, no anya iti background na, dahito'y nangisurat, kaya dahito'y adalan tayo. Pakibasa mo ulit, Pastor Leo. Saan, 6:3. saan aya nga daytoy ti alawagi nga anak ni Maria, kabsat ni Santiago, ken ni Jose, ken ni Judas, ken ni Simon? Ket awan aya kadatay ditoy dagiti kakabsat na babae, ket maluksaw da idi ken kuana. Dito'y iti nalawlawag nga Yamamuan. yamamo ni Santiago. Kunana, saan aya daytoy ti allawagi nga anak ni Maria? Sino tuktukuyan na daytoy nga allawagi? Ni Jose. Ni Jose. Haan? Ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus. Una na. Una. Wen. Tuloy ti Saan alawagi. aya ang daytoy nga allawagi nga anak ni Maria? Maria. Ni Oo. Apo Ni Apo Jesus. Jesus. Daytoy. Oo, Okay? ni Apo Jesus. Akabsat Ni ni Santiago. Santiago. No alain tayo nga ron, agkapsat da. At dagamin DJ, no da tayo nga Ilocano, no kunata agkapsat ta, Pastor Leo, ket agkapsat kami met ken ni Pastor Ray, mabalin nga agkapsat ta, agsipod ta ti amak ken ti amam, may maysa. Mabalin nga agkapsat kami met ken ni Pastor Ray, nga hangkay nga agkapsat. Agkabsat ta, Ti Ama. ngam kabsat kumit ni Pastor Ray, ngam hangkay agkabsat. Ada. Nya, mabalin. Kastoy kay, ilawlawag tayo diya. Tapno makita tayo Tati ko na dito, agkabsat da kina Apo Jesus. Iti sa ludsod, no agkabsat da, may sakadi iti naganak da. Ina, Nagkapuda ka dito. kin ama. Wine. Okay? When no mabalin nga agkabsat, kasi ko nakitatay, no agkabsat ta kas pakirigan, mabalin tang agkabsat, no may sa tiinata. Mabalin kami mga agkabsat, no haan kami nga agkabsat ti ina, agkabsat kami ti ama. Ama. Okay? Kada ito yung sitwasyon itata, ni Maria, amo tayo nga isuti ina ni Apo Jesus. Apo Jesus. Ni Jose, isuti ama ni Apo Jesus. Ngem itatanta agkabsat da, kasano iti panagkabsat ni Santiago ken ni Apo Jesus. Okay. Resultan tayo dayay, tapno, Dayay. napimpintas dayay, panangrugi iti leksyon tayo. Kasano anya ti naisuro ti leksyon tayo, Pastor Ray, kada ito yung saludsod. Dahito ket ti panagkabsat da Santiago ken ni Jesus ket saan kadayjay ina. Hangad nga ni ina. Maria. No di ket di tinagkabsatan da ket kadayjay ama ni Santiago saan na nga ina ni Maria. Ngem ni Jesus ti ina na Ni Maria. Ni Maria. Ngarod, agpadadaalaeng ti ama. Wen. Saan Ti ama ni Jesus ni Jose. Jose. Ti ama met ni Santiago ni Ni Jose. Jose. So they are half brothers. Oo. Okay? Ngem ti ina nagdumada. Nagdumada. Mabalin nga ni Santiago, ta kung na eleksyon tayo, adda ti inana iti sabali.
ngem saan ang nainaganan No, iti saan nga nainaganan. Biblia. Oo. Okay? No, alalain tayo nga rod, inauna ni Santiago ngem ni Apo Jesus. No, inauna ni Santiago ngem ni Apo Jesus, ket agkabsat ni Santiago ken ni Apo Jesus iti Ama. Oh. Mabalin nga ni Jose, idi agasawa da ken ni Maria, ket may isa nga Balo. Balo. Okay? Iso nga maalate dayjay kamsat maalate dayjay, masapul nga irugi tayo iti pundasyon. Tanay baga ditoy, nga daytoy may kapat a Santiago, ket kabsat ni Apo Jesus. Ket agsipod ta sa andang agkabsat iti ina. Awan gamin iti ni-record dito'y kakabsat nga ni Maria ket ina ni Santiago. Ngem na i-record nga agkabsat da iso nga mangaramid tayo iti maysa nga panakaadal ket mangiturong kada tayo iti konklusyon nga no man pay agkabsat da saan da nga agkabsat iti ina. Okay? So nga, kada ito yung kakabsatan niya, nakita tayo nga agkabsat da. Agkabsat da. Pastor Leo, pakibasa man iti pasit amayulo tayo. Iti pasit amayulo ay eten agagayem ken kakabsat. Ket masarakan iti Juan 15:14. Kaso iti kunana, da kayo ti gagayem ko, no aramidin nyo, dagiti inbilin ko kada kayo. Ni Apo Jesus iti nangibaga da ito yung versikulo kakabsat. Adda iti kondisyon nga inted na nga dagiti gagayem na ket isu dagijay agaramid mangtungpal kadagijay pagayatan na winubilbilin na. No apay nga daytoy iti apan tayo nga wenno dayjay author daytoy nga pagleksyonan tayo ket isu iti pinili na ta makita tayo dayjay kinaimportante dayjay bugas wenno dayjay kayat nga isuro ni Santiago kada tayo kada ito talo nga bulan. Okay? Kada ito itata maipataray kada tayo nga ni Santiago ket anak metlaeng iti karpintero. Akas ken ni Apo Jesus anak metlaeng iti karpintero. Dimakkel da nga rod nga agpadpada ije ili anya Nazareth. Tay ije iti ayan iti siyap ni Jose. Nga isu nga rod ti karpintero. Ket mabalintay nga buyaen nga iti panagdakkel ni Apo Jesus ket nabuya ni Santiago. Mabalin nga isu na pay iti nangawawir kenkwana. Mabalin nga isu na pay iti kinaayayam na. Isu nga amuna dayjay na deket a relasyon ken ni Apo Jesus. Ngem aday di mabaling agkabsat da tagkabsat da nga rod. Adda katiti idi tumaderen ni Apo Jesus akas manursuro. Malagip yu de din nauding eleksyon tayo nga di sinaludsod na. Anya iti pagarupen nyo nga ibaga ti tao kanyak. Idi sumbat ni Pedro? Sika ti Mesias, Kristo, nga anak ti Diyos. Kunana ni Pedro, sika ni ti Mesias, sika ni Kristo. Kaday jay nga panagbiag da akas agkabsat, may sa ti Ama, may sa ti dimakkelanda. Sakbay nga inrugi ni Apo Jesus iti panagministro na akas panangayab ni Apo Diyos kenkwana. Pinati nga ta ni Santiago nga ni Kristo isu ti Mesias. Saan? Ada mabasam nga pamanagnak, Pastor. Dito'y Juan 7:5, Pastor. Kasi ko na. Tauray dagiti kakabsat na saan da amamati idi kenkwana. So handa nga namati nga sigod. Kini Apo Isus nga isu ti Mesias. Nairaman ni Santiago. Takabsa na rod. Kapsa na lagarod. Isu nga malambit nga ganuk buyaan tayo di makkel da. Gayayam da.
Mabalin siguro, Pastor Ray, nga dayjay na isurat ija libro ti Lucas, nga impanda ni Apo Jesus nga inpasyar idagtawon iti 12, ket malabit kadwada. Uy, nadad jay. Right. Tagkakabsat dang rod. Ket malabit, idjay, nang nangig na dayjay pan nakidiskusyon ni Apo Jesus kadagiti manursuro iti lintag. Ngem kunana ni Juan, nga uray dagiti kakabsat na, mairaman nga rod ni Santiago, ket anya, saan da namatikan ko na. Tatano, saan da namatikan na Apo Jesus, adda iti panagbalbaliw nga rod, manipod iti saan a panagpamati, nagbalinen an namati, ket ison iti nusar ni Apo Diyos, nga mangisurat ka daytoy nga dalin tayo. Anya tinapasamak ijebiyag ni Santiago, Pastor Ray? Tapno nabalbaliwan. Dakkel abanag ti panakabalbaliw ni Santiago. Wen. Tay nadal tayo dita, dayjay kunayo pastor nga uray no dayjay familiar nga kitkitaan na, buyaan na, aywanan na, ti panagdakkel na, nang nangeg na, san pailaeng nga sigurado dahil panakaamuna nga ni Jesus, Mesias, aging gana, kung na nati leksyon tayo, idi nga nakita na napanagnakan na nga ni Jesus kalpasan ti papatay na kat nagungar. Kat nagparang ni Apo Jesus, ijay na nga napanagnakan, dahil panakabigbig na nga ni Jesus iso ti Kristo ken Mesias. When atano ni Santiago ket may nga anak ni Jose, ket inadadal day iti na isurat may panggap ka ni Apo Jesus, di daan atulag, na ipadto nga matay ti Mesias, na ipadto nga isuna ket agungar. Ket no, iti bagbagang Pastor Ray, ket dayjay laeng panagungar ni Apo Jesus, iti nangted iti naan-anay, nga pamaneknek ni Santiago, nga daytoy kabsat na isu iti Kristo, isu ti Mesias. Uray pay gayam ije krus iti ada pala dayjay panagduduana niya. Da. Dito'y, kahit kuman nga basaan dito'y umuna a Corinto Kapitulo 15. Wen. Dito'y idinagungaran ni Apo Isos, Pastor, Wen. ayatan agagayam ken kakabsat. Kuna, ket nagparang ken Cephas, iso dito'y ni Pedro, kalpasan na kadagiti 10 ket 2, kalpasan na nagparang kadagiti nasurok alimagasot a kakabsat iti namin pinsan, ket dagiti adu kadakwada addada pay agin gayta angam dagiti daduma naturugdan, kalpasan na nagparang ken Santiago, kalpasan na kadagiti suamin nga apostoles. No makitak dito'y ket na ipangpangruna kadagiti kakabsat na ni Santiago tanagparang ni Apo Isus ken kuana ket numampay haan nga sinarita dito'y nanyat nagsaritaan da ngem ure iti leksyon tayo ibaga na nga daytoy panagkita panagparang ni Apo Isus ken ni Santiago isu ti nang balbaliw adda impact dayay panagpakita ni Apo Isus panakisarita ni Apo Isus ken kuana idi anagungaran ni Apo Isus. Nagpintasan niya no sinaggaysa ni San Pablo iti umuna nga Corinto Kapitulo 15, dagajay ang nagparangan na. No alayon tayo iti Kapitulo 15, pamaneknek nga da iti panagungar dagiti natay. Taapay tani Kristo ket natay ket nagungar. Ket masapul nga adday iti mangsaksi kadayjay panagungar na. Taado iti mangsaksi kadayjay ipapatay na. Ket isu nga inbaga na ditoy dagijay nga nagparangan na ni Cephas, dagiti 5 a kakabsat, ken dagiti daduma pay a kakabsat. Ngem iti bersikulo 6 kunana bersikulo 7 kalpasan na nagparang ken ni Santiago. Daytoy iti akas diyan bagam tatay Pastor Ray, dayjay duduanan, dayjay panagkurang ti panagpamatinan ket napneken
Anya, nasatisfy. padasin ting iladawan, dayjay nga awan iti retrato kabsat nga padasin ting iladawan. Sika ti ading, isuna ti manong. Manong kumang nga talaga. Wen, dayto nga manong, kit kang kanayon nga pagduduan na ka. Tani sika ni Apo Jesus kas pangirigan pastoray niya. Kit, dayjay pa nagduduan na. Tugot-tugot na. Adalata di dakkel a question mark ito'y panunot ni manong mo. Ngim idin anatay ni Kristo akas ti kunana. Ket inpateg na nga nagparang. Tani Kristo nga rod ket Dios adda iti misyon nga itid na kini Santiago. Tapno na sisya at dayjay panagtrabaho na iti kaubasan ni Apo Dios kakabsat. Masapol nga maikat dayjay panagduadua na. Kaya nagpintas ta dayjay panagparang ni Apo Jesus ket naikat. Di may isa nga madadal tayo isut ni may sa karigatan nga mamati. Tapay kadkadwa na nanarwam isuna. Aging gana nga pampanunutan tayo. Dayjay panagagas ni Apo Jesus nga ta, awang nga ta ni Santiago idi, dayjay panangpakan na nga ta ti 1,000 nga tao, 5,000 nga lalaki, awang nga ta ni Santiago idi. Ure no, ure no awan ko ng pastor. Hampala mapnag. Ure no awan kunam ket nadamag na malata. Gamno dayjay inaramid na nga dattatlag ket saan anang peneg. Nang peneg. Kanya na. Masapul nga ni Apo Jesus ket kunana adda iti masapul nga maaramid. So ito iti panakakita pastor niya dete panangipateg ni Apo Dios iti maysa nga anak na. Anak. Ngano agdudua tayo gagayem ken kakabsat. Kasapulan nga ni Apo Dios ket mangted iti pamaneknag tapno may kat dayjay panagdudua tayo aramidin na. Kasla dayto inaramid na kini Santiago Pastor De Leon ken Pastor ay. Kunana ikatek dayto panagdudua na. Ket nagparang akas kabsat na. Anya pay Pastor Leo iti isuro na kada tayo may panggap kini Santiago nga nagisurat nga rod ito'y adalan tay tata. Adda iti napintas nga kapadasan kakabsat ni Santiago ditoy. Tano kitayan tayo iti Aramid Kapitulo 12 ay ayatan agagayam ken kakabsat. Nagbalod ditoy ni Pedro. Goen. Ket babaen iti pannakabalin ni Apo Dios nawayawayaan. Ket idi an nawayawayaan kunana ditoy 17 ngem isu idi asinamasam na ida iti ima na ket agulimag da sinarita na kadakwada no kasano ti panangalaken kuana ti Apo iti pagbaludan ket kinunana ipakaamuyo daytoy ken Santiago ken kadagiti kakabsat ket pimanaw ket napan ti sabali adiso. Uray ni Pedro makita tayo nga adda ti nangato a panangkita na kini Santiago taapay ipakaamuyo kini Santiago daydi napasamak ken kuana day panangi lapsot ni Apo Dios manipod pagbaludan imbaga na ipakaamuyo kini Santiago daytoy apasamak. Kasla makitak ditoy nga bigbigan ni Pedro ni Santiago akas may sakadagiti mangiturturong no pangulo iti iglesia. Wen, kaslala daytoy ti makita gamin Pastor Ray ken Pastor Leo anya. Adda iti maysa nga tao nga makitam nga da potential na. Ikatem dayjay laped tapno maaramid na dayjay maited at trabaho na. Ket no dayjay panangikat dayjay laped into no awanan dayjay laped ket maited nan dayjay amin nan. Ket anyan nga nagsayat niya. So ado iti duwa gayam nga nakita tayo nga kapadasan ni Santiago. So nga umuna dayjay panagparang ni Apo Jesus. Mikadua, dayjay panakawaya-waya ni Pedro ijay pagbaludan ket kunana apan yu ipakaam mo. Adati kahit mo ngayon Pastor Ray. Dakkel ti nagbanagan dayjay panakabalbaliw ni
Santiago. Wen. Kalpasan da pan nakaimatang na ti parang ni Apo Isus ti panagungar. Wen. Agsipud ta, sigun kadagi di Surya, uray pa dito i Biblia, ibarang na nga ni Santiago, kalpasan kadagi ka pan nakakonvertir na, pan nakaimatang na kini Jesus, ti panagungar na, nagbalin nga mangipangulo. Panglakayen ko natay Panglakayen. tagta. Iti No, adda ko Jerusalem. iti local church ijay Jerusalem, iti pinili da, kit ni Santiago, akas may sa kadigiti panglakayen. Sa mabalin nga ni Santiago, kat no Hudyo, inadal da ti Bibliada, inadal da ti libro, kat nangato ti saad na. Uy. Takas kada ito'y panang surat na iti libro na, dagiti bukabularyo na, dagiti panang iturong na, kan pamagbaga na, kat saan nga mangipakpakaasilaan, no di kat mangikomand. With authority. With authority. Wen. Akas kaday jay riribok nga napasamak ti pan nakakonvertir dagiti hentil nga intugot da Pablo ken Bernabe nga napanda ijay Jerusalem ket adda dagiti riri ijay no makugit daw no saan. Wen. Ket kalpasan nga nagsaud da Pedro, Pablo ken da dumapay idin nga nagsao ni Santiago. Nagpinalay. Nagpinalag. Right. Dinangag amin dagiti tao. Tadayjay panagsauna, it's a command. May nga denggendak man kakabsat kunana. Ket ti panangistorya ni Santiago ken panangalan na ti panagtutunos dagiti agririri. Palagip na iti naglabas no kasano nga ni Apo Dios ket pinarsuana ken indalan na ti Israel nga pinagmemay sa kas nasyon. Nga dayto nga nasyon ket iwaragawag dati ebanghelyo kadagidem sa bali nga. Adda nga tay iti puntos na Pastor Leo ken Pastor Ray. No DJ kabsat, DJ Apo kit iso ti agsao. Nabilag. Nabilag. Lalo kat amuda nga kabsat na ni Jesus. Wen. Amuda nga adda iti dakkel nga nauneg nadeket nga asosasyon ken panagtunos da lalo daytoy baga na ti eleksyon tayo ket anya di kunana saan nang ibaga kabsat na. Adipen kunana. May sanak nga adipen, may sanak nga agtulnog ken nadeket a relasyon ken ni kabsat ko nga ni Jesus. Idi insurat na Pastor Ray ken Pastor Leo dayjay sao nga siak ti adipen. Nakita tayo dayjay bunga iti panang balbaliw ti parabor ni Apo Dios ti panagbiag na. Oo. Mabalin na ko mga ipasindayaw. Siyak ti kabsat na. Nya, siyak laglagi po nyo, siyak ti kabsat na. Ngam idi inrugi ng insurat ti libro kuna na adipen ni Apo Jesucristo. He even named the Apo Jesus nga Apo. Hanang ni ading ko, ni kabsat ko, no di kadi ni Apo Jesucristo. So, makita tayo nga rod iti panagpakumbaba ni Santiago. Tano kitain tayo iti Biblia, dakkel iti kaipapanan ti agbalin nga inauna. Tano dito eleksyon tayo, he is the eldest. Kat no inauna, kas laagnam naman dahil panak aji kari, nga dahito iso ti agbalin nga Mesyas. Iso tagbalin nga Kristo. Ngam idi mabigbig na nga ni Apo Isus kat iso ti pudno a Kristo makita tayo dito nga nagpakumbaba ore isot inauna binigbig na impakumbaba na insukon na tibagi na ken ni Apo Isus. No alag manen deta nga kapanunutam Pastor Leo. No alaen tay gamin ije genealogy dayjay urnos kuman ya family tree. Ije family tree ni Jose pagdora na. Okay. Anya. Ket agsipod ta inauna nga kabsat. Ket adda kanya na kumadya birthright. Ora. Yeah, birthright. Ket dayjay kuman ay iti dayjay imay nga natibker natangken apan nagtangsit na. No ti pagtutungtungan ko mga no dayjay birthright anya baga na siya. Ora. Tayo na ngam sika. Ngem, ang kasti ko na tayo, ni Apo Diyos binalbaliwan na ni Santiago. Ket, dayjay pa ng balbaliw na ni Santiago, ket, imayan dayjay panangusar ni Apo Diyos kenkwana.
No alayon tayo gagayam kan kakabsat dahito libro ket na isurat sometime between AD 44 to 49. No pinadas ko nga kuninkwenta dayjay, nasurok gayam nga sangapulo ket maysa nga tawtawen kalpasan anatay ni Apo Jesus. Nya. Linuom, 34 AD. naluom. 34 AD. Tano natay ni Apo Jesus ija 34 AD ket insurat na iti kabilbon nga jet 49 wenno ija 44 kunam 10 and a half year. Isu nga naluom. Ket no orita introduction pa met lang daytoy libro into no adalan tay nga naununag makita tayo nga nakadado digitay insurat ni Pablo iti libro na nga isu digitay balikas ni Apo Jesus nga kabsat na. Isu nga nakita tayo dayjay kapadasan dayjay experience iti panakabalbaliw na. Ta idi malabit siguro idi saan pay nga binaliwan na Apo Dios ka anya nga iti usar tay bagamon. Anya ngem kalpasan a binalbaliwan ni Apo Dios babaen iti parabor ni Santiago umunan inayaban nan iti bagi na nga niya adipen. Mikadwan hanan nga ibain nga usarin na digiti balikas nga insaon ni Apo Jesus. Isunguno kita enta ito digiti sermons on the mount digiti aming nga balikas na dagitoy metlaeng digitay inlawlawag ni Santiago nananay. Daytoy libro iti Santiago kuna ti leksyon tayo ket isu iti immuna kadagiti liblibro iti Letters, gospel. baro tulag na isurat. So nga no makita tayo nga rod iti kinapateg na daytoy adadalen tayo tata daytoy libro iti ni Santiago gagayem ken kakabsat. Makita tayo dayjay nagsayaat nga panangiturong nanto kada tayo dayjay kapadasan na metlaeng. No, idi pinagpadas ko nga kinitkita daytoy Pastor Leo ken Pastor Ray. Ibagbagan ni Santiago kanyak ken datayo amin gagayem ken kakabsat ket kunana addadtoy amamuendak kabsat nak ni Apo Jesus adda idi ti panagduduak. Na isurat awan iti panagpamatik kadaytoy kabsat ko. Ngem itatan patyendakon kunana niya ta binalbaliwan na ni Apo Dios. To daytoy itata pastoray niya daytay jay umuna nga insurat na kakunana digitay nawarawara. No, naiwara-wara. Naiwara-wara digitay scattered kunana. Scattered tribes. Daytoy libro ti Santiago nga ni Santiago metlaeng nga mismo nga kabsat tinang isurat. Ket i-address na kadagiti naiwara-wara nga duwa nga klase. Naiwara-wara nga Kristiyano nga Hudyo ken uray pay dagiti hentil nga nakonvertir nga nagbalin nga Kristiyano. Ket maysa daytoy nga scattering seed kunana of the gospel. Daytoy maysa nga application na kakabsat. Pagyamanan tayo ta dagiti Kristiyano naiwara-wara dag sipud ta gapu kada jay panakaidadanes da ijay mismo nga lugar da. Tadagiti Hudyo nga nagbalin nga Kristiyano ti kalaban da dagiti pada da nga Hudyo. Dagiti hentil nga nagbalin nga Kristiyano ti kalaban da mulaheg. Dagiti pada da nga hintel. Pada da nga hentil kenti Israelita mulaheg. Tapakugi dayday. So nga nagbalin nga nagitoy ket dagiti Kristiyano agsipud ta mas naiwara-wara da gapu kadagiti persecutions kadagiti lugar nga ayanda nga magyaman tayo kini Apo Dios ta kunana na nagkaron ti dispersion dayjay panakaiwara-wara da kunana ti komentary na iwara-wara da kas maysa nga bukbukel nga naglawag da kadagiti adu nga lugar nga ayanda ket daytoy nga panakaiwara-wara da ijay metten iti panaglawag da nga ayan da ngagbalinda nga ananak ni Apo Dios.
no kitain tayo nga rod gagayem kan kakabsatan niya. No daduma dadi kitay kapkapadasan iti panagbiag nga hantay maawatan. Kung tayo apay nga komportable ak ditoy nga lugar. Di taga dituya nga rod. Apay nga masapol nga rumwarak maiwaraak. Masapol nga mapanak iti lugar nga saan dak nga maamo. Gagayem kan kakabsat dayjay iti plano ni Apo Dios. Kada ito'y nga kapadasan, malagip ko dayjay panagtalektay ko makan Apo Dios. Dati ko na iti Roma 8:28 kanya. Iti amin nga bambanag ket agaramid apagimbagan kadagiti agayat ken Apo Dios. Kasala ko madyen bagang pastor Ray. Digiti ni iwara Hudyo nga nagbalin a Kristiyano. Hintil ang nagbalin na Kristiyano. Iti kabusor digiti Hudyo nga nagbalin nga Kristiyano, dagiti Hudyo nga nagbalin nga Kristiyano. Dagiti hintil nga Kristiyano, di kabusor da dagiti hintil nga nagbalin nga Kristiyano, digiti pay Hudyo. Tapay ipapilit da nga ipaaramid digiti kapadasan da. Okay. Itatay ti nakitak itoy no dadumakit ko na tayo, apay nga intunno, abugan da ka, apumanaw. Apay nga intunno, pilitin da ka, apumanaw ta. Sino nga ruti na maiwara? Ngam, ijay pan na kaiwara-warada, ijay met iti, ayan iti panaggalisto, iti pan na kaiwaras iti Kristiyano. Nagbanghelyo. No makita tayo gamin dito niya, ito'y sangwanan may kapsat at talo nga kandila. Nagdideket deta. No sindyan ko matalo laeng nga nakasinding agdideket. Ngam no daytoy may sakit ikabil ko jesuli, daytoy may sakit ikabil ko jesuli, daytoy may sakit ikabil tayo man jesabali nga sulin. At adu iti masilawan da, taapay sigagangat da, ije ayanda nga nakiikabilan. Patsyak nga digitoy nga Kristiyano, Pastor Leo ken Pastor Ray. Dayjay met pinati da dayjay bagan ni Apo Jesus gagayem ken kakabsat. Da kayo dagiti silaw iti lubong. Isu nga intun no agwarasen dagiti nakadado nga Kristiyano ket agbalinda nga silaw. Di adado masilawan da. So nagdakkel labanag daytoy bunga ti panakaidadanes da. Ta idi na idadanes da. Siyempre, sinungaron mo iti may dadanes. Di na dadanes da, kaputa may dadanes da, nagbirok da iti nasaysayat apag lugar nga papananda. Ngayon da ito yung lugar nga napananda, ijay mo tinti naglawagan da, ijay mo tinti nangrugyanan da, iti sabali nga kongregasyon kada ginaduma-duma nga lugar. Kanda ito man ti makitak pastor. When? Idi agka-problema dagitoy hintil. When? Tinag-preside kat ni Santiago. Isupay tinangideklarati decision iti konseho iti Jerusalem. When? Kat inawat dan daytoy. Ngam uri pa'y inawat na daytoy, idi nga surata na wano ipakamuna dagitoy asasaw kadagiti nagwaras, salsalaysayan na ditoy, nga uri pa'y nawara-warada, no kasano apagbiyagan da, dayjay na Christian one. Nga masapul makita kadakwada. Iso nga no, adalan tayo ito, daytoy asurat, ipakpakita doy haanlaeng nga dayjay naadal da no di ka dayjay practice da kuma adin numan tayan da. Dati ti punto nga ibagbaga na ni Santiago kadakwada. Iso nga nasiyat no masagay sa tayo to. Ito no sagsagay sa tayon digiti lesson nga sumaruno. No alaen tayo tano iti importante dito ita dayjay sinuratan ng dagiti na iwara. Masapul nga adalata dayjay instruksyon kadagitoy nga baro wenno babaro akam kameng ti iglesia hintil man wenno Hudyo tadadan iti lugar nga handa nga normal apagyanan. Ket masapol nga adda dayjay awaten da nga instruksyon kadagitoy nga panagbiagda. Ket akas dayjay bagang Pastor Leo no alaem ni Santiago ket adalin tayo nga si bubukil iti libro na
Dahito iti makita tayo nga praktikal a panagbiag anak Kristiyanwan. Pamagbaga na ka. Panagbagbaga. Kastoy kahit. No alaek dayjay, ket no kuma ni Santiago ti agdamang agbibiyag iti panawin ta itata, gagayem ken kakabsat, ti usarin na ko mga balikas ke ti aramid, Makakitaan. ti pakakitaan. Iso nga idi sinuratan na digitoy nga kakabsat iti pamati. Nga isudan ket naiwaras da, naiwarawaradan ti sabali nga lugar. Ket iti kunana laglagipin nyo adda kay dita, da kayo itikit-kitain dagiti tattao. That's it. Ket suratan kayo, importante daytoy asurat ko kada kayo kunana, tapno amuyo iti panagbiag. Okay. Talaglagipin nyo, akas dayja ko itatay, no agdama ko mga mangbalbalakad, kunana ko wen kakabsat, talaglagipin nyo, ti aramid, isu ti pakakitaan. Isu nga, very important dito adalin tayo, Pastor Ray. Dakklabanag dito panagbalin ni Santiago nga Pangulo di Jerusalem. Wen. Agsipud ta nakita na iti problema, nakita na ti napaspasamak kadagiti Kristiyano nga naiwara-wara. So nga dito nga libro, nakdamag na doon niya ti paspasamak dahil Kristiyano sa din na dumadumanog lugar. So nga dito nga libro, kati tema na, hindi ko na yung pastor, you walk The talk. the talk. Right. Aramid pakakitaan. Wen. Sampul nga pagbiyagan dahil jay sa uniapo Diyos, dahil jay kinapudno, tapnog balin nga lawag. Tadi tema na, sigunti na basbasak, ti tema na dito Santiago, kat dahil spiritual maturity. Dagiti kakabsat nga naiwara-wara nga Kristiyano tinaduma-duma nga luglugar. So ano salisayan ti dahil kat ibagbaga na dyan nga pagbiagam ti sa uniapo Diyos, nadamta Dilam. Analam ta dilam, na managkararag ka, akas kin ni Santiago kat nabasak nga managkararag a tao. So kung di ba na jay 5 ti kapitulo nga kunata ket daytoy tumeng na ket kasla butuanan nagkalyon ti kapaparin tumeng nga panangiparparin tumeng na kas may sang mga pangulo iti iglesia ti konseho ti Jerusalem. Malagip ko dayjay bagang Pastor Leo nga mabigbig-big a pangulo. Ket uray pay ka dayjay iglesia nga ipangpanguluan na, adda digiti na duma-duma nga takder iti membro na. Isu nga maadal ta ito, dayjay balakad na iti naba nang Aya. ken dagiti na panglaw. Okay. Isu nga dayjay kaslamat lang agdama nga iglesia tayo, dagiti bungbunggo nga pakikamkamangan tayo. Adda digiti naba nang, adamit digiti saan anaba nang. Hanteng ibagan na panglaw, handa nga kayat digiti kabsat. Haan anaba nang ken naba nang. Ket napintas dayjay panang balakad na, no addanto dayjay umay a problema panagsusik kadigiti duwa nga grupo. Anya itaramiden dyan naba nang kadayjay hanga naba nang. Anya itaramiden dayjay saan anaba nang kadayjay naba nang. Isu nga no alain tayo very practical daytoy adalin tayo gagayem ken kakabsat. Daytoy leksyon nga isuro ni Santiago. No kitaan tayo yung pastor, dati leksyon nga itad ni Santiago kada tayo, kahit nga dayjay apamati tayo kini Apo Isus ket makita. Babaan ka dagiti aramid tayo. Numampayhaan nga maawatan dagiti daduma oray pay kini Martin Luther ayetan agagayem ken kakabsat nga kasla agkontra man ni Pablo ken ni Santiago takunana ni Pablo righteousness by faith alone. Ni Santiago kunana babaan ti pamati ken aramid. No kitante handa nga agkontra. Tati salsalaysayan ni Apostol Pablo di pa nakaisalakan, babaan ti pamati. Ngam ti basalsalaysayan ditoy ni Santiago, dayjay panagbiag tayon akas Kristiyano, kalpasan, anay salakan tayo, babaan ti pamati. Iso nga dito'y makita tayon, nga kasla i-practice tayo, ano, aramidin tayo, ipakita tayon, dayjay akabibiyag ni Kristo nga inawat tayo. Malagip ko daytoy ibagbagam manipud ti leksyon tayo Pastor Leo. Gagayem ken kakabsat istoryak man iti maysa nga kapadasak anya
naramid laeng iti san anabayag. Actually, nalpalabas lang nga bulan. Aday iti may nga dakkel nga panagigimong fellowship na urnong kadigiti adu nga igiglesia iti may nga distrito di Cagayan. Naistorya kanya nga aday iti may nga ina. Nga dayto nga ina ket idi napigsapay ket isuna iti may nga babigbigbig iji ili iti lallo pastoray taga Cagayan ka nga rod. Ket nabanang iti trabaho na dayto nga kabsat sigun di istorya ket agpapautang takaya na nga kompetisyonan digitay Bombay. Ngem ijay kina banang na uray digiti anak na handa nga maanusan. Ket idin abo makitain dayjay bagam nga Pastor Leo niya nga dayjay aramid ket isung kuman iti makita. Nagtungtong daytoy manugang na kadayjay anak daytoy nga baket. Ket kunana kanu dayjay manugang ke apay dita alaen ditoy ni mamang. Kunana dayjay anak kano, anak diya baket. Maanusam nga ta. Ke ananusan tata mother tama nga rod kunana. So nga dagito yung agasawa, member da jay Lugak Seventh Adventist Church. Ket isu nga idin nga inala day jay nga nga ina day jay nga mother. Ti aramidin day jay may sang apuna apan ijay YouTube. Ket alaen na daytoy i-broadcast tayo tata nga oras ti panagadal. Ket tapno adda iti buyaen day jay lola na, dayjay ina. Lola. Ket isu ti pabuyad dayjay television iti balayda. Ket apo ti kay ayo na. Ket iti bagana pa ket nagwapong kanu Pastor Leo ken Pastor Ray. Tasya nakita na kay nga personal. Ke pagamon lang ina naimbitaran da nga apan makigimong ijay kapilya ijay Lugak. Ket iti narabid damanen iti Sabbath school time, iti panagadal teleksyon, daytoy broadcast iti Ilocano, iti oras ti panagadal, iti Hope Channel, isu ti buyain da. Ket idi nga napanday ito'y nga ina, ti mother kanu ka, ni, kunana, isu mo buy-buyain mo iti balay, apay sa Batista gayon, di TV nga buy-buyain mo, kunana ka no. Tani schedule nga ron di papangko Pastor Leo, kunada kano ka nanang unana addad toy day may isa ka dagitay buy-buyam di TV kaya muti mapan imay dayawon tayo na Apo Diyos inawat na ni Apo Jesus kas personal nga manubot na. Amen. Ket kamkameng itatan iti Lugak Seventh Adventist Church. Anya lang ti kahit tayo nga may baga niya. Dahito leksyon tayo gagayem ken kakabsat no usaren tay nga praktikal. Akas di pa nang usar daytoy agasawa nga inala da day inada di pagtangan. Ket isu iti mabalin akitaen. Dayjay pa nang taripato da kada iti panangayat da kada ito nga ina. At dayjay at that time where she is old, at that time nga ni awan iti mangkita kenkwanan. Nakita na dayto nga ina. Iti kinatungtong ko Pastor Ray kan Pastor Leo kuna na maawata kun pastor iti kinapudno kuna na. Apaya kun saan ko laeng nga nakita di television, nakita pay iti panagbiag dagiti kamkameng iti Lugak Seventh Adventist Church. Isu nga no alaen tayo ito kakabsat niya iti dawat milaeng datay pelaeng daytoy umuna nga leksyon iti dawat milaeng ket iti kitain tayo ito, dayjay practical nga panangi-apply tayo, daytoy surat, daytoy sursuro nga insurat ni Santiago. Okay? Ket itatan ka makita tayo nga rod, nga no, intuno adalin tayo daytoy kunana, daytoy libro tayo, makita tayo nga adda dayjay kunana daytoy author, there is a distinct similarity. Dahil pa nagisuro ni Apo Jesus
Kanda di panangisurat ni Santiago, adda iti distinct similarity. Daytoy manen, iti mangitid, iti pamanagnag, Pastor Leo ken Pastor Red, di kinadeket, dagiti duwa nga, Santiago, kini Apo kundi Santiago ken Apo Jesus. Okay. Adda kadi iti maudi nga kayat yung inayon kada ito eleksyon tayo, anyala kay din gagayam ken kakabsat, alisto dayjay panagtaray iti oras niya. Si Pastor Ray iti umununa, sakbay tayo itong agkararag. When kakabsat, kalpasan nga nangigan tayo, naadal tayo, ti kapadasan ni Santiago, nga napnek, isuna, iti pan nakakita na, ken pan nakapadas na, iti panagbiag ni Apo Isus, kalpasan ti panagungar na, nagbalin nga nangipangulo iti iglesia. Mabigbigbig, marespeto, nga no, pay kasta ni Santiago ket napno, iti kinapudno, ken kinapakumbaba, nga nainsiriban, nga nabalinan na nga inaramid da ito asurat, apa magbaga, san lang din unana, ano dikit din ang nangruna, kada tayo nga guru urete si Degen nga ya ini Apo Isus. Pastor Leo? Kastamat kakabsat, kahit kung akitain tayo kuma, nga numampay kas naadal tayon haan nga mamati ni Santiago, ngam idi ana konvertir, nagbalin a Pangulo kunana ni Apostol Pablo iti Galacia 2:9, nagbalin pa kit nga adigi iti iglesia. Ket daydi kapadasan na iti panakikadkadwa na iti kabsat na ken apo na nga ni Apo Isus, makita tayo nga dagitoy nga isursuro na ket nakita na. Matlain kini Apo Isus apagbiyagan na dagijay apamati nga kayat na nga tuladen tayo met apagnaan. Adang rod iti maadal tayo gagayam ken kakabsat, itata adda dayjay bagbagada nga jackpot yan. Ngem into no arami din tayo dayjay kapadasan ni Santiago. Dayjay man imutektikan na. Have a deep thinking no anya ti mapaspasamak. Nintuod na. Nakita na nga dayjay napaspasamak iti panagbiag ni Kristo. Ket nang paneknek dayjay kinamesias. So nga daytoy kakabsat iti pangrugyanan iti leksyon tayo niya iti maysa nga quarter. Ket agyaman nak Pastor Ray, agyaman nak Pastor Leo kadayjay nabukil tayo nga kapanunutan nga pang rugi akas introduction daytoy libro ni Santiago. Ket kung ibagakabsat dayjay panang surot yu kada kami ket mang paneknek nga tarigagayo nga mamuan ti panagayat ni Apo Dios. Ket kayat kumet nga ikari kada kayo. Nga daytoy panagadal tayo iti libro ni Santiago. Ket isu iti mang padakkel iti pamati nga inted ni Apo Dios kada tayo. Awisen da kayo iti mikadua nga lesson tayo kakuna the perfecting of our faith. Iti panakaperpekto iti pamati tayo. Ngem sakbay kakabsat nga agpakada kami dawatek man nga agtamid tayo, agkararag tayo. Managayat nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, ayayatin na kami. Ket inusar mo, Diyos, iti maysa kadagiti pinilim nga nagsurat kadagiti libro, iti Biblia, nga isu ni Santiago. Agyaman kami, tababay niti ayat ken parabor mo. Inikat mo, Diyos, dahil panagdudwa iti panagbiag daytoy nga lalaki. Ket inaramid mo ni Santiago nga napnuan iti talek, napnuan iti namnama, napnuan iti pamati. Ket kadayjay nga panangbalbali mo ken kuana ama insurat na tapno isumet ti yalla ti una kada kami dayjay nga kinapudno. Nga kayat namet nga dayjay nga kapadasan na ket agbalin nga isumet iti kapadasan mi. Dawati ko Diyos nga bendisyonam dagiti kakabsat nga isu ti sumursurot kadayto oras ti panagadal. Umayto kuman manen o Diyos dayjay nga tiyempo nga urayen da iti sumarunong nga panaginadal mi. Iti bendisyon o Diyos nga ited mo kada kami. Ket kumay iti bendisyon nga awan iti rukod na. Ket pakawanem ti anyaman nga naglablabsingan mi dinawat mi digito iti kay kariyan itinagan na po mesos. Amen. Pumakada kami, gagayam ken kakabsat,
Ngem namnamaen mi ang agkakadwa tayo ito into unumay nga lawas. Maminsan pa'y kakabsat, awisin da kay tumanen. Wen, kakabsat. Agsibot na patag-unay tayo abanag, apakaidayawan ni Apo Diyos. Nimbagal daw tayo amin. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.